Goodemorjes aula. Goot, junt hia to seenen. Welkom, jieda eena, waut jekomen es vondoag zemorjes. Ekj haud vejäten, doa Bient un Annie Rempel, see wellen Dankscheen sajen fa aule dee, waut fa an jebät haben, dän Tiet, waut see latste Wäakj en Kanada wieren, wua see äa Dad Bejrafnis wia, äa Dad begrowen deeden, soo see wellen bloos sikj bedanken fa aule dee, waut aun an jedocht haben un an haben jeholpen met Jebäda. Na jo, wie sent dree Wäakj hinjarenaunda nich tus jewast. Dree Sindach hinjarenaunda, waut wie hia nich wieren. Äwa dän dan felt daut soo, eena haft een Deel jemesst. Oba wie haben eene goode Tiet jehaut. Ieeschtlich wia wie opp een Meeting en Oklahoma, un dan wia wie opp Couples Retreat, un dan, oh nä, ieescht noch een Tweschen en Mexiko un een Couples Retreat. Un wie hauden eene goode Tiet jehaut un haben väl niee Lied jeseenen un niee Lied kjanen jelieet. Un wie haben hia Hieberts, John un siene Breeda sent hia un ekj trof äa Dad un soo steit mea un mea Lied, waut eena jeseenen haft. Ekj weet nich, aus eena noch mol wada woat, oba daut wia eene sea goode Tiet, waut wie haben jehaut. Un daut ons halwen kjenn wie daut meist fuaz wada doonen, wäajen Stautspoat. Vondoag woa wie ut Johanes 15 ons waut Varschen väabrinjen un kjikjen seenen, waut daut meent, daut, wan Jesus räden deit von, hee sajcht, daut hee es de Stud, hee es de woarhauftje Stud, un sien Voda es dee, waut doa no oppaussen deit. Ekj jleew, wie weeten aula de Jeschicht, woo daut hia gonen deit en Johanes 15. Un mie kjeem daut bloos mol eemol aun, woo sitt daut, wan ekj saj, daut ekj sie een Aust? Hee sajcht hia, du best een Aust aun de Stud. Soo, wan ekj een Aust sie aun de Stud, aun een Boom, woo sitt dee Aust? Ekj kaun ons daut väastalen, wan wie daut mol wudden een Bilt moaken, un Jesus Christus, hee es de Stud, un wie sent aula aun am naun jeproppt. Wie sent aula aun am naun, un wie loten de Asta. Hia hab wie een poa jreene Stieda, dee loten aula äwareen, de Bläda loten aula äwareen. Oba woo wudd daut loten, wan doa mol eemol een vedreedet Aust mank wia, een vedreedet Blaut mank wia, waut doo wie met daut Blaut? Un wie haben daut emma mank de Plaunten soo en de Staut, un wie haben daut latste Joa sea jeseenen mank de Beem, wan et soo dreech wia en em Goaden. Woo sitt daut, wan doa eene Plaunt es? Wie hauden Gurkjen un dan met eemol haustich äwa Nacht, dan näakjsten Dach zemorjes hunk aules welkj un dee krusen toop un daut wia, daut sach nich sea fein, daut sach nich sea jesunt. Soo, woo sitt daut, wan wie ons een Bilt moaken doonen un wie sent een Aust aun Jesus Christus? Es ons daut goot, soo aus dän Aust loten deit? Ooda wudd wie jleichen, de Dinja een bät aun to changen? Hia sajcht hee: "I am the true vine, and my Father is the gardener." Soo hee sajcht: "Ekj sie de woarhauftje Stud," sajcht Jesus. "Ekj sie de woarhauftje Stud, un mien Voda es dee, waut doa no oppaussen deit." Oba dan sajcht hee: "He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes, so that it will be even more fruitful." Soo hee sajcht bloos, hee sajcht daut, jieda Stud, jieda Aust, waut doa nich Frucht brinjen deit. Es daut nich, waut daut schaufen deit en real life? Wan wie Stieda haben, soone, waut doa sea jleichen met Bloomen to schaufen un met Plaunten, dan woat doa derchjegonen, dan woaren de Bläda loosjeplakjt, un dee waut doa vedreien, un dee woaren loosjeplakjt, un soo steit, om daut aules saul schmock loten. Oba daut es, waut hee hia sajcht, waut Jesus deit. Jesus sajcht, sien Voda deit soo steit. Dee deit utausten. Un dan sajcht hee, hee deit, he prunes. Ekj vesto daut soo, hee deit proppen. Wäa von junt weet, waut een Boom aunproppen es? Daut es een Aust nämen, dan dän aunmoaken aun de Stud, un dan wausst dee doa fresch rut un soo steit. Waut doonen see daut? Waut doonen see daut? Wan ekj oppwaussen deed, haud miene Mama, dee haud een Aupelboom opp dän Hoff, un doa wia, wan ekj daut rajcht behoolen haud, daut wia een rooda Aupelboom, dan haud hee waut jäle Asta, jäle Aupel doa aunjeproppt, un dan daut jeef jäle Aupel. Un daut deeden see om, daut et sull mea Frucht brinjen. Un daut es, waut hee hia sajcht, waut sien Voda deit. Soo, doa kjenn wie ons opp veloten, doa kjenn wie aun denkjen, daut es, waut hee en ons Läwen deit, un daut es, waut hee en ons Läwen well. Soo, wan wie soo dit toopkomen doonen un wie haben, soo aus ekj aul säd, wie wieren opp Couples Retreat, wie haben aundre Dinja, waut wie haben jehaut. To waut doo wie dee Dinja? Wie doonen de Dinja, toom daut wie wellen bäta woaren. Wie doonen de Dinja, toom daut wie wellen mea Frucht brinjen. Wie doonen de Dinja, toom daut wie kjennen fa eenen aundren eene Help sennen. Un mank aul daut kjenn wie bloos seenen, woo Gott schaufen deit un waut sien Wellen es un woo hee ons Läwen kaun met eemol moaken, daut wie kjennen mootich sennen, daut wie kjennen mea Frucht brinjen. Dan sajcht hee: "You are already clean because of the word I have spoken to you." Oba dan sajcht hee: "Jie sent aul rein. Derch daut Wuat, waut ekj to junt jerät hab, derch daut Wuat sie jie aul rein jeworden." Dan sajcht hee: "Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me." Soo hee sajcht: "Doot en mie bliewen." Weet jie, vondoag, daut kjemt soo sea väl mol doaropp aun, waut wie doonen un woo wie doonen läwen. Bliew wie aun de woarhauftje Stud? Bliew wie aun Jesus Christus? Hool wie ons aun am? Hee sajcht: "Wan jie nich woaren aun de Stud bliewen, jie woaren nich Frucht brinjen." Un daut hab wie jeseenen, wan wie een Aust nämen doonen vondoag, soo, wan et met dreech es un de Sonn es heet, un wan wie een Aust loosnämen doonen von de Stud, daut diat een poa Minuten, dan hinjen de Bläda wajch un daut sitt soo, well, daut deit aula doot, nich? Un daut es waut hee sajcht, waut passieren deit met ons, wan wie nich woaren en am bliewen. Un dan, waut es daut, wan wie eene Stud haben? Ekj hab soo väl mol jeseenen, wan eene Gurkjenstud hinjt gaunz wajch, de Bläda, dee hinjen gaunz rauf, daut sitt soo, daut es reed toom doot gonen, wan et dreech es. Dan jäw wie Wota, daut diat een kjlien Stootje, dan es dee gaunz fein jals, dan gaunz reed toom wieda wausen. Krakjt es daut en ons Läwen, wan wie rauf sent un wan wie jeistlich doot sent un wie met eemol daut woarhauftje kjrieen doonen, wie Jesus Christus en ons Läwen nenkjrieen doonen, dan met eemol dan dacht daut opp, de Persoon, dee sitt soo väl aundasch, de Persoon, dee kaun mootich sennen un dee kaun schaftich sennen, wan dee läft, wäajen dee es aun een läwendjen Staum naunjekomen. Un daut es waut hee hia sajen deit, wie kjennen nich Frucht droagen, wan wie nich woaren aun dän läwendjen Staum aunbliewen. Un wäa es daut? Daut es Jesus Christus. Un auleen derch am hab wie daut. Un doa es kjeen Raumwajch, doa es bloos daut eene Dinkj. Un daut es Jesus Christus. Fefta Varsch sajcht hee: "I am the vine, you are the branches." Soo hia sajcht hee aul gaunz kloa, hee sajcht: "Ekj sie de Stud un jie sent de Asta." Doo wie daut aunnämen? Doo wie daut aunerkjanen, daut hee es de woarhauftje Stud un daut wie sent bloos eemol de Asta? Dan sajcht hee: "If a man remains in me and I in him, he will bear much fruit." Soo hee sajcht, wan wie woaren en am bliewen, un dan woat hee en ons bliewen. Hee woat ons nich loosloten, wan wie am nich woaren loosloten. Daut es gaunz kloa. Un dan sajcht hee, dan woa wie bloos kjennen väl Frucht brinjen. Dan sajcht hee wieda: "Apart from me, you can do nothing." Wan wie loos sent von am, wan wie am woaren loosloten, wan wie woaren von dän woarhauftjen Staum, waut Jesus Christus es, wan wie woaren von däm Boom loosloten, dan kjenn wie nuscht doonen. Onen dän sent wie nuscht. Un daut kjenn wie ons een Bilt moaken, woo daut schaufen deit em Natieelichen. Un krakjt es daut en onsen Kjarpa jeistlich, daut schauft gaunz krakjt soo. Wan wie von Jesus Christus loosloten doonen, un daut wie jleewen, daut daut woat schaufen, daut woat niemols schaufen. Wie woaren een schwoaret, schwoaret Läwen haben. En sasta Varsch: "If anyone does not remain in me, he is like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire and burned up." Hee sajcht, daut es bloos gaunz krakjt soo aus een Aust, waut woat loosjemoakt, wan wie nich en am bliewen doonen. Daut es een Aust, waut woat loosjemoakt von een Staum, un wan dee vewalkjen deit. Krakjt es daut soo wie, wan wie woaren loosmoaken von am. Waut passieet met de Asta? Wie seenen äwa un emma wada un emma wada, waut passieren deit met de Asta, waut woaren loosjemoakt von de Beem. Wie haben soon feinet Biespel doamank. De Asta, waut woaren loosjemoakt von de Beem, dee woaren toopjeroopt, dee woaren opp Klompen jebrocht un dee woat vebrent. Un daut es, waut Jesus Christus ons hia dietlich moaken deit. Un daut es, waut hee sajen deit, waut met ons passieren deit, wan wie nich woaren aun am fausthoolen un wan wie nich woaren en am sennen. If you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be given you. Soo hee sajcht, wan wie woaren en am sennen, wan daut woarhauftje Wuat, wan daut woat en ons sennen, un wie woaren toopjekjnekjt sennen met am, dan sajcht hee, froacht waut emma jie wellen, daut woat junt jejäft woaren. Hab wie aul mol daut beläft, wan wie aun Jesus Christus sent, wie sent mootich, un wie haben een jesundet Jebädsläwen, daut wan wie am no waut froagen doonen, daut hee ons daut jäwen deit? Hab wie daut aul beläft? Ekj jleew, jieda eena von ons wudd kjennen waut metdeelen, waut hee wudd sajen, hee haft daut beläft, daut hee haft waut jekjräajen, wua hee no jefroacht haft. Wua hee no jefroacht haft. Deit daut emma? Oba daut deit nich emma. Wiels es nich emma Gott sien Wellen, wan wie am no waut froagen doonen. Dan sajcht hee: "This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples." Soo daut kjenn wie Jesus Christus, dän Voda em Himmel, dän kjenn wie ieren, dän kjenn wie veharlichen, met daut, wan wie woaren Frucht brinjen. Woo doo wie Frucht brinjen? Es ons daut kloa, woo wie Frucht brinjen doonen? Een Dinkj es, wie motten en Jesus Christus sennen. Toom daut wie woaren Frucht brinjen, dan mott wie en Jesus Christus sennen. Veleicht wan wie gaunz fein sent un ons Joa scheen un wie haben een jesundet Läwen, een feinet Relationship met Menschen, dan woa wie daut jlikj en, waut wie aules doonen un woo wie Menschen kjennen helpen sennen un waut de Menschen ons aufläsen doonen. Een Mensch, waut doa miserable es, een Mensch, waut doa dol es un waut doa emma een broken heart haft, daut jeit am auntoseenen. Daut jeit dän Mensch auntoseenen, dee es trurich, dee Utsecht, dee deit daut wiesen. Oba wan wie aun Jesus Christus sent, wan wie doa bennen sent, ons Aust, waut wie sent, hee sajcht, wie sent een Aust. Wan wie aun am naun sent, dan kjenn wie siene Disciples sennen. Un waut meent daut, een Disciple sennen? Dan en dän näajenden Varsch, hee sajcht: "As the Father has loved me, so have I loved you. Now remain in my love." Dan jeit hee hia no de Leew. Hee sajcht, soo aus sien Voda am jeleeft haft, soo deit hee ons leewen. Dan sajcht hee: "Blieft en de Leew." Un daut es waut vondoag soo sea, sea, sea doaropp aunkomen deit. Wie seenen daut mank Menschen, wie seenen daut en de Kjoakjen, wie seenen daut en de Welt, woo grulich sea leefloos de Menschen kjennen woaren un waut daut aules deit. Un hee sajcht: "Doot en de Leew bliewen. De Leew, waut mien Voda mie jejäft haft, de Leew hab ekj junt uk. Un doot en de Leew bliewen." Dan sajcht hee: "I have told you this, so that my joy may be in you and that your joy may be complete." Hee sajcht, dee joy, dee Freid, waut hee haft, dee Freid, waut hee haft ons jejäft, daut wie dee Freid woaren kjennen, wie kjennen sajen, daut wie dee Freid kjennen utläwen. Woo kjenn wie dee Freid utläwen, wan wie nich en am bennen sent? Soo, wie motten eemol en am bennen sennen, toom daut wie kjennen dee Freid haben un dee joy haben, waut doa woat complete sennen. "I have told you this, so that my joy may be in you." Daut dee joy, dee Freidichkjeit, waut hee haft, daut dee woat en ons sennen. Kjenn wie daut? Hab wie daut? Only wan wie woaren aun am naunjeproppt sennen. Daut es de eensje Wajch, woo wie daut woaren kjennen doonen. "My command is this: love each other as I have loved you." Wada, hee deit daut sea kloa utbrinjen. Leeft junt unjarenaunda. Leeft junt unjarenaunda. Soo aus ekj junt jeleeft hab. Woo doo wie daut? Woo doo wie daut, ons unjarenaunda leewen? Wan wie ons doll sent. Schauft jlikj, nich? Oba wuarom wudd wie ons doll sennen? Wäajen Veschiedenheiten, waut wie haben veleicht. Ekj well mienen Wajch haben un du west dienen Wajch haben. Un ekj jleew soo un du jleefst soo. Un dan mau eemol dan fangt daut aun. Ekj hab ons nich mea lieden. Un hee sajcht: "Leeft junt unjarenaunda." Woo sajcht hee? "Greatest love has no one than this, that he lay down his life for his friends." Daut kjemt doa wada aun. Dee Leew, wie sellen soone groote Leew haben, daut jie, ekj weet nich, woo ons daut wudd faulen, wan eena wudd sellen sien Läwen oppjäwen fa eenen Frint. Daut es waut hee sajen deit. Hee sajcht, doa es kjeene Leew, waut doa jrata es, aus daut een Frint woat sien Läwen oppjäwen, wäajen hee dän soo goot es. Oba daut es waut hee deit. Daut es waut hee deit. Hee deit daut fa die un fa mie. Dan sajcht hee: "You are my friends if you do what I command." Wan wie daut doonen, waut hee velangt haft von ons, wan wie woaren daut unjadonen sennen, waut hee velangt haft von ons, dan sajcht hee, dan sent wie siene Frind. Soo, wan wie daut vesieekjen to doonen, wan wie daut doonen, waut hee commanding deit. Un daut gaunz latste hia, waut hee hia sajen deit, daut es Frucht droagen un daut es Leew han eena fa dän aundren. Dan sajcht hee, mie es daut hia interessaunt, daut hee hia daut sajen deit. Hee sajcht: "I no longer call you servants, because a servant does not know his master business. Instead, I have called you friends. For everything that I learned from my Father, I have made known to you." Hee sajcht: "Ekj doo junt nich lenja sajen, daut jie servants sent, daut jie Oabeida sent." Wäajens hee sajcht, een Oabeida, dee weet sien Wieet, sien Business nich. Soo hee sajcht: "Ekj sie jun Frint." Wäajen, wan hee ons Frint sajen deit, dan kjenn wie daut weeten, waut hee weeten deit. Hee sajcht, aules, waut sien Voda am haft jeopenboat, waut hee am jesajcht haft, waut hee am jelieet haft, daut haft hee ons uk jesajcht. Daut haft hee oppjemoakt to ons. Doa es nuscht nich, waut doa en secret bennen es. Daut haft hee aula oppjemoakt un hee well han, wie sellen daut aula weeten, waut hee met sien Voda to doonen haft. Soo, woo goot weet wie om Jesus Christus sien Läwen om? Woo goot weet wie, waut hee well han von ons? Woo goot doo wie daut nokomen? Wada, wan wie ons een Bilt moaken, woo sitt daut? Woo sitt daut, wan ekj een Aust sie en Jesus Christus sien Bu, en Jesus Christus sien Boom, kjenn wie sajen? Woo sitt daut, wan ekj doa bennen sie aun däm Boom? Sitt dän Aust fein jrein? Ooda sitt dän bät vewalkjt? Ooda sitt dän even aul bät brun, wäajen dee aul meist vedrieecht es? Woo doo wie daut, daut dee kaun jrein un jelsta sennen? Woo doo wie daut, daut dee kaun jrein sennen un Frucht droagen? Dan mott wie eemol daut doonen, waut sien Velangen es, waut wie doonen sellen. Soo aus hee sajcht, de commands, waut hee jäwen deit. Wan wie dee woaren doonen, wan wie woaren leewen, wan wie woaren Frucht droagen, dan woat daut aula schaufen, dan woat ons Aust, wie aus een Aust en sien Bu, woat gaunz schmock loten. Un wan nich daut, weetst du waut? Doo daut changen. Daut, waut doa fälen deit em Läwen, rut, doo daut rut. Doo daut changen, vebätren. Daut daut kaun wausen, daut daut kaun toonämen, daut daut kaun jelsta sennen un bloos Frucht droagen. Dan sajcht hee en dän 16. Varsch: "You did not choose me, but I chose you and appointed you to do good and bear fruit, fruit that will last." Hee sajcht: "Jie haben mie nich jewält, ekj hab junt jewält." Hee haft ons jeappointed, hee haft ons rutjeappointed, hee haft ons rutjenomen. Fa waut? Om daut wie sellen Frucht droagen. Daut wie sellen goode Frucht droagen. De Frucht, waut doa lasting deit. Waut es Frucht, waut doa lasting deit, un waut es Frucht, waut doa nich lasting deit? Hee sajcht gaunz kloa, de eensje Frucht, waut doa woat goot sennen, daut es dee, wan jie woaren aun mie bliewen. Wan jie woaren aun mie sennen, dan woa jie Frucht droagen. Dan sajcht hee: "Then the Father will give you whatever you ask in my name." Dan sajcht hee wada, wan wie woaren Frucht droagen, Frucht, waut doa woat veschlonen, Frucht, waut doa woat bliewen. Dan sajcht hee, dan kjenn jie froagen, waut emma jie wellen, un de Voda, dee woat junt daut jäwen. Wan wie aun denkjen, daut hee woat ons nich irdische Dinja jäwen, wua wie woaren froagen, waut nich sien Wellen es. Wan wie daut nämen, daut hee woat ons jäwen, daut wie woaren em Jeistlichen, daut wie woaren stoakj sennen, daut wie woaren kjennen wausen, daut wie woaren kjennen Aust sennen, waut doa woat Frucht droagen. Hee woat ons daut jäwen. Wan wie woaren doano froagen, hee woat ons daut jäwen. Oba wie motten oppjeleent sennen met am. Un wie motten aun am naunjeproppt sennen. Dan sajcht hee en dän 17. Varsch: "This is my command." Dit es mien Jesaz, mien Jeboot, mien Velangen, mien, waut ekj well han, waut jie sellen doonen. Leeft junt unjarenaunda. Wuarom es daut soo wichtich, daut wie ons sellen unjarenaunda leewen? Wan doa Leew wia vondoag enne Welt, soo aus doa nich es, weetst du, waut doa nich wudd sennen? Doa wudd aule Striet, waut doa vondoag es, dee wudd nich sennen. Daut, kjenn wie ons daut väastalen, woo daut wudd loten, wan doa eemol nich durf ne Army sennen un aul daut, waut doa aungonen deit? Daut es aulawäajens, daut es Hate un Menschen wellen aun dän woaschten Schwinjel sennen un soo wieda. Soo hee sajcht, leeft junt unjarenaunda. Wan wie nich woaren Leew haben, dan woa wie nich kjennen Frucht brinjen. En Matäus 7, doa hab wie Varsch 15, doa sajcht hee, rät uk von de Frucht. Hee sajcht, it said, "Watch out for the prophets. They come to you in sheep clothes and inwardly they are furious wolves." Hee sajcht, pausst opp fa dee. Hee sajcht daut hia, de prophets. Wie haben vondoag veleicht nich väl met prophets to doonen. Oba doa sent Menschen mank, hee sajcht, pausst opp fa dee. Dee woaren komen, dee woaren Schopskjleeda aunhaben. Un oba ennalich woaren dee sennen soo aus een Wolf. Kjenn wie soone Staut? Kjenn wie soone Staut, really? Hee sajcht, daut es waut passieren woat. Dan sajcht hee, "By their fruits you will recognize them." Bie de Frucht. Soo, wan ekj een Boom sie, wan ekj een Aust sie, un ekj Frucht droagen doo, hee sajcht hia gaunz kloa, de Frucht, waut ekj brinjen doo, bie dee Frucht woa jie mie kjanen. Wan wie Menschen kjanen lieren doonen vondoag, wan wie bloos met dän bät vetalen doonen un aules es happy un aules jeit scheen, woa wie really goanich en, waut en de bennen es. Wie kjennen soo sea vestäakjen met ons Jelud, soo aus wie ons oppstalen doonen, oba ennalich ons Hoat es twei, ennalich ons Hoat es jebroaken. Oba daut sajcht hia, de Frucht woat daut wiesen, wäa wie sent. Soo, waut fa eene Frucht doo ekj wiesen? Waut fa eene Frucht deist du wiesen, wan du mank Menschen best? Deist du Frucht wiesen, waut doa eene Frucht es, waut doa von Jesus Christus sien Boom komen deit? Ooda von wua kjemt de Frucht häa, waut du wiesen deist? Dan sajcht hee, "Do people pick grapes from thorn bushes or figs from thistles?" Wie weeten aula, daut wie nich doonen gonen Frucht von Spekjstieda losnämen. Wie weeten daut, waut de Frucht, waut von de Beem daut sent, waut von Frucht dee brinjen doonen. Wan daut Spekjstieda sent, dan brinjen dee Spekjasch. Wan du un ekj nich aun dän rajchten Boom naun sent, wan wie nich aun Jesus Christus naun sent, von wua well wie goode Frucht brinjen? Von wua saul daut rutkomen? Daut schauft goanich. Soo, daut es waut hee hia sajen deit, daut schauft goanich. Wie kjennen goanich von een Bärenboom gonen Aupel plekjen. Daut schauft goanich, daut es nich waut daut jemeent es. Dan sajcht hee, "Likewise, every good tree bears good fruit, but bad trees bear bad fruit." Soo, wan wie een schlajchtet Läwen haben, von wua well wie goode Frucht rutbrinjen? Daut schauft goanich. Daut deit bloos nich matchen. Un hee sajcht, een gooda Boom kaun nich schlajchte Frucht brinjen. Un een schlajchta Boom kaun nich Goodet brinjen. Wan wie schlajchte Beem haben oppem Hoff, un dee doonen een Joa, un dee doonen twee Joa, un de Frucht, waut doa aun es, dee es nich to brucken, dee schmakjt nich scheen, waut emma doa es, doa es something oajch. Waut doo wie met dän Boom? Dän bloos stonen loten un bloos schaftich sennen met dän, daut diat nich soo lang, dan hab wie eene Soag to hoolen, dan jeft daut aufjesoacht. Un doo wie dän replacen, nich soo? Ekj hab jeseenen, waut Jesus, waut ons daut Wuat hia sajen deit. A good tree cannot bear bad fruit, and a bad tree cannot bear good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into fire. Waut es daut trurje Dinkj doavon? Waut hee sajen deit, daut es trurich, wan hee doaraun denkjen deit. Oba daut es waut schaufen deit. Wie doonen daut soo staut, un daut jeft ons soon kloaret Bilt, woo Jesus Christus haundlen deit, woo Gott haundlen deit un woo daut woat passieren. Daut aule dee Beem, aule dee, waut wie Asta sent, nenjeproppt aun am, waut wie sullen nenjeproppt sennen aun am, wan wie nich woaren Frucht droagen. Hee sajcht, dee woaren aufjeschnäden woaren. Von wua woaren dee aufjeschnäden woaren? Dee woaren aufjeschnäden von dän Boom. Dan woaren dee toopjenomen woaren, dan sajcht daut, dee woaren em Fia nenjeschmäten, un dan woat dee vebrent woaren. Dan sajcht hee wada, en dän 20. Varsch sajcht hee noch eemol, "By their fruits you will recognize them." Bie de Frucht, waut dee droagen doonen, woa wie daut enwoaren, waut daut fa Menschen sent. Wan du un ekj Frucht brinjen vondoag, es daut eene Frucht, wua een aundra Mensch kaun waut jenoten von haben, ooda es daut eene Frucht, wua een aundra sikj woat sea aunschmäaren? Daut woat eene Frucht, ooda de aundre woat daut sennen. Un dan sajcht hee wieda, sajcht hee hia en dän 21. Varsch: "Not everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but only the who does the will of my Father who is in heaven." Hee sajcht nich aule dee, waut doa woaren sajen: "Gott, Gott", dee woaren em Himmel nenkomen, sajcht hee. Bloos dee, waut doa woaren dän Wellen doonen von mien Voda, dee, dee em Himmel es, sajcht hee. Many will say to me on that day, "Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name drive out demons and perform many miracles?" Hee sajcht, een Deel, dee woaren sajen: "Hab ekj nich dit jedonen, hab ekj nich daut jedonen?" Weetst du waut, wie kjennen doll Dinja doonen. Wie kjennen doll goode Dinja doonen em Läwen. Kjennen emma fein sennen. Oba wan wie daut nich woaren doonen, met dän rajchten Senn, un wan wie nich Jesus Christus aunjenomen haben, de goode Dinja auleen, dee woaren daut nich moaken. Dee woaren daut nich moaken. Even soo aus see hia sajen: "Hab wie nich Demons, Jeista rutjedräwen? Hab wie nich Wunda jedonen en dienen Nomen?" One Leew, one rajchte Enstalunk, one Frucht, woat et nich doonen. Dan sajcht hee: "Then I will tell them plainly, 'I never knew you, away from me, you evildoers.'" Hee sajcht: "Ekj woa to dee sajen: Got wajch von mie. Ekj hab junt noch niemols jekjant." En aundre Wieed kjenn wie sajen, sent niemols aun dän Boom aunjeproppt jewast. De Asta sent doa niemols aunjewast. Soo, woo schauft daut en ons Läwen? Droag wie Frucht? Sent wie aun de rajchte Wienstock aunjewossen? Ooda henj wie doa bloos en foaren met? Wie haben de latste Wäakj noch wada väle Lied jehieet, waut een schwoaret Läwen bennen sent, een schwoaret Läwen derchgonen doonen. Un dan es doa daut Väanämen: Ekj well von dit loos, wua ekj bennen sie, un ekj well een bätret Läwen haben. Un daut es wua daut nenkomen deit, waut Gott, wua hee sajen deit: "Wan jie mie woaren froagen, ekj woa junt daut jäwen." Wan doa een Wellen es, wan de Menschen opp iernst bloos doavon wellen, von de Dinja, hee deit daut jäwen, wan am woat jefroacht, un dan kjenn wie Frucht brinjen. Un wie kjennen Aust sennen, waut doa kaun mootich sennen. Wie kjennen Aust sennen, waut doa woat de Frucht brinjen, waut doa woat veschlonen, waut doa woat really woat halpen fa aundre Menschen. Ekj well bloos noch eemol wada, ekj well Dankscheen sajen fa aule junt, waut doa toopkomen doonen un waut doa no sträwen doonen, no daut Wuat Gottes, waut doa Frucht wiesen doonen. Sent soo dankboa doafäa. Daut jeit scheen. Noppgonen un räden. Es daut emma leicht? Nä, daut es nich emma leicht. Oba wuatoo doo wie daut? Toom daut wie kjennen bäta woaren un bäta woaren un toom daut wie een Dach woaren bloos bie Jesus sennen, wan hee woat komen, daut hee ons woat metnämen. Un dan sent wie derch opp dise Welt. Daut es, wua wie motten sträwen. Daut mott wie kloa haben, daut woat auleen dan schaufen, wan wie woaren aun de Städ aun sennen, waut hee de woarhauftje Städ es. Lot ons oppstonen toom Schlussjebäd. Voda em Himmel, bloos noch eemol wada Dankscheen fa dien Wuat, waut du ons jejäft hast. Fa daut Äten, waut wie äten kjennen, daut es daut jeistliche Äten, waut wie äten kjennen. Ekj dank die doafäa. Wie brucken daut. Wie brucken, daut wie en ons Kjarpa Äten nämen doonen, waut wie aule Dach doonen, aum Desch. Oba dan dit es noch wada waut Besondret. Dit es toom daut wie kjennen mootich sennen, daut wie kjennen Frucht droagen en de Welt, wua wie bennen sent, daut wie daut kjennen wiesen, wie sent aun een Boom naunjeproppt. Wie wausen aun een Boom, waut doa woarhauftich es. Wie wausen aun een Boom, waut doa läwendich es. Sent soo dankboa doafäa. Un jeff ons de Krauft, daut wie daut kjennen mea rutbrinjen, daut wie kjennen jereene Asta sennen un waut doa nich vedräajen woaren. But Lord, halp ons, wua emma doa Schwakheiten sent, wua de Sind es, daut wie de Sind rut kjennen doonen, daut wie kjennen Frucht droagen. Dankscheen, Jesus. Ekj dank die fa jieda eena, waut doa rutjekomen es vondoag, muchst du jieda eenen säajnen un uk wieda derch disen Dach. Dankscheen, Jesus. Amen. Go in peace.